Дыууын 5000 скъолайы нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй архайдтой «Лучшая столовая школы», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Федералон къӕпхӕн ацыд Мӕскуыйы. Уым архайдтой ӕрмӕст 65 хӕринаггӕнӕджы. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы хӕринаггӕнджытӕ. Конкурсы архайджытӕ жюрийы уӕнгты размӕ рахастой сӕ хуыздӕр хӕринӕгтӕ, нозт ӕмӕ ӕнӕмӕнг ирон чъиритӕ, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хӕрздӕф ӕмӕ хӕрзад. Абоны менюйы пылау карчы фыдимӕ, семӕ ма цыхт, нӕлхӕ, дыргътӕ ӕмӕ цай. Сывӕллӕттӕн хӕрзад сихор сцӕттӕ кӕнынмӕ хӕринаггӕнджытӕ сӕ куысты уӕлхъус ӕрлӕууынц райсом ӕхсӕз сахатыл. Ӕрцӕттӕ кӕнынц хойраг, лыстӕг сӕ ныккӕрдынц, хӕйттыл сӕ ныддих кӕнынц. Хъараты Светланӕ скъолайы хӕринаггӕнӕгӕй кусы 10 азӕй фылдӕр. Уый размӕ 20 азы фӕкуыста Читайы хойраджы комбинаты инженер-технологӕй. Уыцы рӕстӕгмӕ хӕринаг кӕнгӕйӕ бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ базыдта. Мы стараемся, здесь здоровое питание, здесь нет вот такого отбора. Мы деток поначалу просим, пожалуйста, хотя бы одну ложечку, просто попробуйте, скажите, даже спрашиваем, кому понравилось, поднимите ручки. Они нам говорят, тем более дети – это такая аудитория, они маленькие, они подходят и говорят нам в глаза все, что думают. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы хӕрӕндоны кусы фӕлтӕрдджын хӕринаггӕнджыты къорд. Ӕрвылбон фыдӕбон кӕнынц сывӕллӕтты цинӕн. Кортиаты Зӕринӕ ацы дӕсныйады йӕхи фӕлвары дыууӕ азӕй фылдӕр. Фидарӕй йӕ уырны, хӕринаггӕнӕджы стылдӕр лӕвар, ӕфсӕст ӕмӕ хъӕлдзӕг сабитӕ. Я люблю столовую, потому что вкусные блюда готовят, и мое любимое блюдо – это пюре с котлетой. Хъараты Светланӕ ӕмӕ Куртиаты Зӕринӕ Цӕгат Ирыстонӕй архайдтой «Лучшая столовая школы», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсы. Регионалон къӕпхӕнты архайдтой 55 000 адӕймагӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы скъолатӕй. Финалмӕ рацыд ӕрмӕст 65 адӕймаджы. Се хсӕн Ӕрӕфы районы Советское хъӕуы хӕринаггӕнджытӕ. Конкурсы уыдыстӕм мӕнӕ Мӕскуыйы. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис уыцы конкурс. Иу хатт ма зӕгъдзынӕн бузныг не скъолайӕн, нӕ директорӕн. Конкурс сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис алцыдӕр. Проб кодтой адджинаг, кӕй скодтон йӕ уый, мӕ мын загътой, тынг адджын у сывӕллӕттӕн, дам, уый у тынг ахсджиаг, мӕ, дам, ӕй арӕхдӕр кӕнут. Ӕмӕ кӕнӕм, архайӕм, кусӕм афтиддӕр сывӕллӕттӕн ӕхсызгонӕй. Хӕрзад хӕринаг скӕнынӕй уӕлдай ма хӕрӕндоны кусджытӕ фӕхай кодтой сӕ фӕлтӕрддзинадӕй дӕр. Радзырдтой, сывӕллӕтты ӕнӕпайда хӕринагӕй куыд иппӕрд кӕнынц, уый тыххӕй. Жюрийы уӕнгтӕ сын скодтой стыр аргъ. Сӕ зонындзинӕдтӕй сын спайда кӕндзысты скъолайы хӕринаджы ног Мы технологон повезли картӕйы. Туда новое блюдо, как бы современные дети любят фастфуд. Мы использовали куриное филе, просто придать вкус и сочность, вот именно то, что любят дети. Ну и панированное в сухарях, запеченное в духовом шкафу. Там получается такая коросточка, хрустящая, хорошая, то, что любят наши дети. Хъараты Светланӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы кад ӕнтыстджынӕй бахъахъхъӕнын сӕ къухы бафтыд скъолайы командӕйы иумӕйаг архайды руаджы. Хъӕугӕ ӕххуыс сын бакодтой регионы ахуырад ӕмӕ На наукӕйы протяжении всего министрады. Конкурса, конечно, помогал наш весь коллектив нашей дружной школы первой. Кто-то фотографировал, кто-то помогал, распечатывал. В общем, наши дети за нас болели, принимали участие абсолютно все. Помогали, морально поддерживали наша вот любимая первая школа. Хӕринаггӕнджытӕн ацы конкурсы архайд стыр ӕххуыс у. Фылдӕр кӕны сӕ фӕлтӕрддзинад, пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй. Сӕйрагдӕр та скъолаты парахат кӕнынц сывӕллӕттӕн пайда хӕринаг. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.